Zach Pearce ydw I, a dwi wedi cynrychioli Cymru a Prydain yn sgïo. Dych chi eisiau dysgu sgiliau sgïo newydd? Gwiliwch hwn. Snowplow. Symudiad da i reoli cyflymder y ddod lawr y llethr. A'r ffordd cyflymau i ddysgu sut i arafu a stopio wrth sgïo am y tro cyntaf. Rod y bwysau ar flaen y sgis, plygu'r coesau, ac yna agor y coesau ar led yn y cefn, fel bod ffrynt y sgis yn creu siap fi o dy flaen di. Hockey stop. I sgiwyr hyderus. Rho'r pwysau ar y sgi ar y tu allan i ddechrau'r symudiad. Tro'r sgis yn gyflym, ond cadw dy gorff i wynebu lawr. Ti bron mewn safle eistedd nawr, lle rwy ti'n pwyso nôl at y llethr. Mae hefyd yn gadael i ni droi'r sgis yn fwy cyflym. Chi eisiau sgil arall? Troad paralel. Chi'n adeiladu mwy o gyflymder wrth droi gyda'r troad paralel, felly daliwch yn dyn. I droi, rho pwysau ar y droed sy'n wynebu tu allan. Os wyt ti angen troi'r chwith, rho pwysau ar y sgi ar y dde, neu'r ffordd arall rownd. Ysgwyddau wedi troi ychydig ac yn pwyntio lawr y llethr. Wrth droi, cadw ar sgis yn paralel i'w gilydd drwy'r amser. Gad iddyn nhw lusgo allan cyn droi nôl fewn. A chofia, pan mae'r sgis yn fwy paralel, ti'n mynd i gasglu mwy o gyflymder a sgïo'n gynt.